Imaynallan Paulina, allillanchu? Allillanmi kashani. Qhaliyanchu kunkayki? Manan qhaliyanchu asallintaqa. Imawantaq hampikushankiri? Hampikamayuqpa niwasqanwanmi. Imaynataq chayri kunan kanqa? Hinallachu qhipakunqa? Ari, hampikamayuqpis niwanmi. Kunkanchispi iskay hanllalli q'aytu kan rimasqanchis t'uqyachinanchispaq. Chaymi huknin q'aytu wañusqa kashan. Chaychu ma allinta uyarikun rimasqayki? Ari, chaymi ch'aka kunka qhipapuni. Rimasqaykiqa uyarikunraqmá. Hukkunapa kunkanqa manaña uyarikunchu. Ari, hampikamayuqpas niwanmi. Kunkaykiqa uyarikunraqmá. Hukkunaqa manañan uyarikunñachu. Kankawallata hinan khaq khaq nillanña. Ay, ñañay, rinaymi kashan. Tupananchiskama. Hampiyukullayá, ichachus qhaliyawaq asllantapas. Ari, ñañay, sumaqllay qanpas.